İsveç'te Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Rasmus Paludan adındaki İslam düşmanı sözde siyasetçinin Kur'an yakma eylemine İsveç makamlarının izin vermesini büyük bir öfke ve nefretle lanetliyoruz. Bugün bu meydan, bu kalabalık, bu aşk Ebu Cehillerin kaybettiğinin ilanıdır. Tekbir! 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 Kaybettiniz, kaybedeceksiniz. Çünkü hiçbir güç Allah'a ve Resulüne galip gelemeyecektir. Tekbir! Gelî aşiqê Kur'ana ezîz, win temam bi xêr hatin li ser sera û li ser çavara hatin mitînga me. Değerli Kur'an aşığı halkımız, Kur'an Nesli Platformu'nun tertiplediği Kur'an'a sahip çık mitingine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz efendim. Mitingimiz kelamların en yücesi, canımız, ciğerimiz Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacak. Kur'an-ı Kerim tilaveti için Molla Ömer Akgül hocamı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun hocam. Kur'an, Kur'an ey Kur'an! Erken boy te kurban! Kur'an, Kur'an ey Kur'an! Cani beştere kurban! Tekbir! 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم. قل للذين. Setuhşerûne îlâ cehennem. Ve bi'sel mihâd. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Ra. Tilke ayatul kitabi ve Kur'anin mubin. Rubema yeveddu'llezîne keferû lew kânû muslimîn. Zerhum ye'kulû ve yetemetta'û ve yulhihimul emelu fesevfe ya'lemûn. Ve mâ ehleknâ min qaryetin illâ ve lehâ kitâbun me'lûm. Mâ tesbiqu min ummetin ecelehâ ve mâ yeste'hirûn. Ve qalû yâ eyyuhellezî nuzzile aleyhiz-zikru inneke lemecnûn. Lew mâ te'tînâ bil-melâiketi in kunte mine's-sâdikîn. Mâ nunezzilul melâikete illâ bil-haqqi ve mâ kânû izen munzarîn. Inna nahnu nezzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Inna nahnu nezzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Ve leqad erselna min qablike fî şi'il evvelîn. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.